Sindikat narkoba nang ingin memasokkan sabu wan ekstasi melalui jaringan Lapas Narkoba Karang Intan, Lapas Cempaka Banjarbaru wan Lapas Teluk Dalam Banjarmasin akhirnya berhasil diamankan Direktorat Narkoba Polda Kalimantan Selatan dengan melibatkan salah saurang oknum sipir Lapas Cempaka Banjarbaru bangaran Deli Purwa Adiantoro. Sindikat narkoba nang ingin memasokkan sabu wan ekstasi melalui jaringan Lapas Narkoba Karang Intan, Lapas Cempaka Banjarbaru wan Lapas Teluk Dalam Banjarmasin akhirnya berhasil diamankan Direktorat Narkoba Polda Kalimantan Selatan. Sedangkan barang bukti nang digagalkan sabu siap edar seberat 1.656,5 gram wan 2.600 biji ekstasi dengan melibatkan salah seorang oknum sipir Lapas Cempaka Banjarbaru bangaran Deli Purwa Adiantoro. Kadiv Pas Kemenkumham Kalimantan Selatan Alfi Zahrin wayah takoni Prima TV usai jumpa media di Polda Kalimantan Selatan jelang tengah hari Selasa 29 Januari 2019 memadahakan pihaknya akan mengenakan sanksi administrasi pemecatan untuk Deli Purwa Adiantoro, sedangkan sanksi pidana dari pihak kepolisian. Kemenkumham pun akan memantau secara intensif terhadap bubuhan pegawai lembaga pemasyarakatan di Kalimantan Selatan. Alfi Zahrin jua berjanji akan turut menindaklanjuti informasi dari Badan Narkotika Nasional Kalimantan Selatan wan Polda Kalimantan Selatan terkait adanya dugaan gembong peredaran narkoba di dalam lapas. Jika nantinya mengalami kesulitan dalam penanganan, maka pihaknya, ujar Alfi Zahrin, akan menghubungi Polda Kalimantan Selatan wan BNN Kalimantan Selatan. Selain itu akan merazia dengan melakukan penggeledahan di seluruh lapas se-Kalimantan Selatan. Kada hanya untuk narapidana, namun petugas pun akan dilakukan penggeledahan. Berdasarkan informasi dari Polda Kalimantan Selatan, ujar Alfi Zahrin, terdapat beberapa lapas nang rawan menjadi tempat peredaran narkoba, yaitu Lapas Karang Intan, Lapas Cempaka, wan Lapas Teluk Dalam Banjarmasin. Oh, kalau razia tiada hari tanpa razia, tetap kita laksanakan penggeledahan, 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 penggeledahan se-Kalimantan Selatan. Jadi tidak hanya ke warga binaannya, Pak, ya? Oh iya, semua termasuk seluruh petugas. Semua petugas itu masuk kita geledah, sesama petugas. Jadi terlalu bebas juga di dalam. Ya. Jadi juga bisa komunikasi. Tidak bebas sih. Nggak ada kebebasan. Semua kan kita razia semua. Handphone kita geledah, narkoba apalagi. Dari seluruh lapas yang ada, yang rawan di mana nih, Pak? Nah, menurut informasi tadi dari Polda itu Karang Intan, Cempaka, sama Teluk Dalam. Ya. Kalau petugas sendiri ada di Tadi dari Cempaka. Iya, dari Lapas Cempaka, Banjarbaru. Sekedar mengingatkan, Deli Purwa Adiantoro berusia 26 tahun merupakan salah seorang pegawai negeri sipil Kemenkumham nang sehari-hari bertugas sebagai perawat di Lapas Cempaka Banjarbaru. Deli Purwa Adiantoro diduga kuat melayani penjualan sabu nang dikendalikan dari dalam lembaga pemasyarakatan tersebut. Deli Purwa Adiantoro tertangkap pada Senin 21 Januari 2019 di rumahnya Jalan Cempaka Sari, Komplek Griya Raffi Asri, Banjarbaru, dengan barang bukti sabu 50,43 gram. Deli Purwa Adiantoro terancam dijerat pasal 132 ayat 1, jo pasal 114 ayat 2, sub pasal 112 ayat 2 Undang-Undang Republik Indonesia Nomor 35 Tahun 2009 tentang Narkotika.